rangkiang. Rangkiang, rangkiang, susun rangkiang, susun. Sabilang peteng mangawit, yang balik. Bah, yén kéto undang. Yang orang jelék tapi dot. To artiné kulak-kulak gerita, lak-lak tapi makita. Wih, GR lah. Apa artiné? Artiné ya tetep jenu dot. Balang minyak, balang mamadi. Balang kado, ajak dadua. Namun ilang di pejaten. Lamun anyar jalan malali ka Badung, ka Nusa Dua. Sipur Galungne jalan mangantén. Kalah. Aluh, kayang selikur Galung nganten ya. Kangguang kujadikan yang kedua. Kan kubuat hidupmu sengsara. Déh, tak ngonto kan? Kecil, lawan Sekar. Ajan, yuk lawan ini Sari. Ajan, ajan, penarah, anjing. Mula bawang, mula kunyit. Di tengah saga. Baju di Pekanbaru. Sandang tawang tumpuk gending. Yang nak di tengah saga. Anak merayu. Yang kecil kan, kumet kegian sih kena goyang, kena goyang ngebor ngecor. Ratu Dwagung, yén sapunika antuk titiang magending, dikedel pun mataken, nipun nyak nyaut. Sapunapi indik mangkin durus Ratu Dwagung, mangke kayun. Ida mangkin durus Ratu. Durus. Aéh, péh. Pidaging nawegang titiang jero nak istri. Nah, né mara ya. Yén dados kéné tiang uning, sapasira sing bakti raga? Malu-malu rejane. Mungguing wastan titiang, boya ja tios, wantah Diah Satyawati, Jero. Dong. Uning aja, Dong. Krisdayanti. Bukan diri, Dong. Sapasira Ratu Agung? Sing Krisdayanti, Paman. Roh, Diah Satyawati nyadar, Paman. Diah Satyawati. Ingat yang titi, neken. Titi. Nawegang titiang jero. Yén dados titiang uning, jero-jero niki sapasira? Nah, mumpung adi suba ngorahang adan adine, beli tusing ja lén, tuah Raden Jaya Kusuma, putrane Widaraba. Men, né di samping adine nyén, Ratu? Tiang Sekar punika, Ratu. Ayo dong. Taruh di lerona. Sekar Sari. Nawegang titiang beli, menika sira. Né parekan. Titiang Dal, kepanjangan dari Den Ajus Laksmono. Dados napi wénten ring tengahing wana puniki? Adi, adané beli dini, beli lakar nunas tirta prajaya malam, kema di pasraman Anak Rengga. Men, adi nawang pasraman Anak Rengga, joh nuan. Sandang becik, Beli Agung, titiang sampun wénten Ida Hyang Begawan sané malinggih ring pasraman Wana Karengga. Yéh. Sedeng becik, Ratu. Bedak saja lo, bedak lo. Iya. Wih. Oh, saja. Ya. Glinying to. Nah, yén kéto nyarat adi, adi ngiring beli tangkil ring ajeng lingsir adi. Yéning sakadi asapunika, titiang ngiring beli tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Durus sampun. Jén uli Cina. Meli pujer di Penatih, jeg buka tumbén dadi pragina, batis ngejer buka katih. Tumbén jani déwék marasa liang, maan ngayah dini, apa buin maan ngiring Ida Ratu Hyang Begawan. Dugas ipidan iraga, maan ngayah ngigel, dija jeg, pang kuda jeg, jeg setata maan dadi bojog-bojog gén. Jani menék lantas bangkaté, maan dadi parak Begawan, pinan nyén nawang, ngidang dadi raja muda, sing ja yah, hutu. Yah, saget suba tengai, ngelah nyama i sentruk, dija né lakuna nah. Kéné ba ngelah nyama i sentruk, geginan ya, yén sing traktor, meci api, nyak ba cara Chevrolet nomplok Jepun, ngalih céwék, ulian télpon. Dija né lakun sentruk nah. Truk, pesuang banci, Truk. Mana kéngkén, Tré, karo kebrembah, mana kedini? Panjaké dini sing ja kebrembah no. Cang benci kebrembah kéné. Jeg duga benci mamongol ling tuni. Nyak benci kéto cara pelok-pelok ongol. Apa to pelok ongol, Tré? Sing nawang, Ci. Eh? Pelok-pelok ongol to. Ya ci ningeh, kalau mamongol. To badan pelok-pelok ongol. Garga suluh malu iban, Ci. Ci nyak ba cara pelok madadang kéto. Apa pelok-pelok madadang to? Jeneng ci badang selem kotot, jeneng ci. Yén ci kejengit, dan ci kejengit. Coba kejengit. Mih, nyak ba ci cara bojog sangeh. Dong bojog sangeh, mai lep né. Diastun ca orang ci bojog sangeh, selem badang kotot, yang penting otak céncer, cerdas. Yén saja otak céncer, cerdas, né jawab sesimpel jani. Nah, kusuang simpel jani. Apa bibih mapalu bibih, lima grapal grépéng ngalih song. Jawab to simpel jani. Bibih mapalu tru bibih. Lima ngabag song. Bedah! Nak di kamar, ro. Apa di kamar? Lé, ro. Mana apa, ro? To nak nyuling to, Tring. Sing tinggal aja tukang suling, eh. Bibih ya mapalu jak bibih suling, eh. Limané grepak-grepek, lesang banyak luung bunyi suling, né. Nggih, saja, oi. Otak ci kan ngeras, né. Nah, kalah pecah 1-0. Jani cina apa simpan cang, eh? Nah, musuhan simpan cai. Apa simpan cai? Apa kéh lantangné lengkat, bongkolné selem, yén pelitin barak, yén nak lo makiré mekat, yén sing mantetan sing liang, sing. Jawab, Raya, aja jawab. Yén ngidang ci jawab, né, juang nyampe seneh, né. Saja, né. Saja. Petik sampai silu. Nah. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18. Berapa ratus sedih, né? Nah, tadi jam takon, né. Adai, boy, nyan di takon tu, né, di, né. Wah, Bli. Apa tu jawab dulu, Bli? Selamat, Gus. Gus. Bli. Dia nyaure, nyapa? Celak dia nyang orang ni, Cik. Kéné liu di tu tamé di ni, jang. Celak dia nyang orang. Wah, kéné ni. Itu tanah ibu sai itu orang. Mana kau jawab, eh? Orang celak orang. Orang ni sekengken. Tadi orang lagi tu, Neng. Lah, tipu. Tak lo jangan mana-mana dengan kamar tu, Cik. Ras yo tak, Cik. Mana apa, mana? Lipstick. Apa? Lipstick. Lipstick tu, Neng. Oh, gitu, Bang. Ngomong masih bisa, Cik. Man, man, ngujang né bakat siagan. Iraga dini mamarakan di pasaman. Paling melah, rumah undang-undang tu yang makawan. Cibo, undang, rumah undang-undang tu yang makawan. Woi, beres, onya beres, sampai godel, kambing, kucit, méméh, jak beres. Saja tu. Saja. Nah, benyap rauh tu yang makawan, pasing jek bukor tu yang makawan. Cang uling makelo, Ci. Dot sajan cang ngelah tunangan. Iraga mamaraq ditu di pasaman. Pesu sing taén. Beli TV sing taén, ningal radio sing taén. Naé di désa-désa ke kafe taén. Ning beli TV taén. Alih céwék béh kija taén jaman jani, ngijang nuutan iraga bebeg kéné gén. Loncrét tinggal ditu. Mana apa lagi, Ci? Man, man, ci bisa mantra, tu deka malu. Méh, masalah mantra. Encil. Man, mantra apa ci bisa? Mantra apa cetakon, Ci? Mantra apa cenawang? Man, mantra apa nyewek ci bisa? Imih, mantra menewekan. Nah, yén saja ci bisa mantra apa nyewek kan? Tegaran jani, cang dot ngalih céwék dini di ketua kan. Kusuang mantra ci. Nah. Om Aditya Paramyute Rakateja Namastute Sweta Pangkaja Bhaskaraya Namastute. Om Rang Ring Sapara Siwa Aditya. Wah. Paling melah, dening Ratu Hyang Gawan, temenan. Nang tiang cai ngelur-ngelur bapa. Yéh, nak kéngkén pada ke bapa, nani sendiri je kéné. Nah, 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 depang bapa. Bangun, bangun. Cai pules. Bisa cai dini ngasen di jaba. Sapuniki, Ratu Hyang Begawan. Jaman titiang I Sentruk nika nguruk-nguruk titiang mamantra. Saja kéto, Truk. Sakti, Ratu Hyang Begawan. Tekén suba pidan bapa nikin cai. Sing dadi nyén ngawag-ngawag mamantra. To suwiréh madan sastra wayah. Wah, tondén madan mawinten. Buin pidanin suba nyén mawinten. Nah, ditu bapa tunasin buin. Lakar picang cang cai nyén mantra. Yang nasiwang. Nah, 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 bé mani bin puan sing dadi bin kéto nyén nah. Né, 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 ada né takon bapa tekéning cai. Men krungu cai tekéning cucun bapa uli tuni. Indik putun ratuné titiang tan uning, Ratu Hyang Begawan. Né, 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 mirip-mirip dadi ada asu mabiayut pencingah né mirip né cucun bapa. Lah, lah, cai ngalih. Panjang saja yusan I Déwa jani. Mara I Déwa takon kakiang tekén parekan Déwa, saget suba rauh I Déwa jani. Pelengen jani kadi rasa kemlekmek nyén kakiang nyingak ka I Déwa. Dugasé pidan kakiang ngutus I Déwa ngajak lu kema ka pasraman. Dadi rauh I Déwa tangkil mai ngajak. Nyén-nyén sujatiné né. Tunas lugra matur suksma. Niki wénten tiang wantah Radén Wijaya Kusuma, wit saking puri Kertapati. Iya, né cucun kakiang uli di Widarba rauh mai tangkil. Ning, men nyén I Déwa ngiring mai ka ajeng kakiang. Niki wénten parekan titiang, Ratu Hyang Begawan. Oh, né parekan. Titiang kedang, titiang. Nah, nah, nah. To masih parek bapa to ajak darwa. To né dauh madan I Sentrik, né dangin madan I Sentruk. Truk, kéto masih Sentrik. Suwiréh cai suba pada nawang. Né nyamané uli di Widarba, uli joh ya rauh tangkil mai. Nang ajak-ajak ya ka pranten. Apa ja ada-adané ditu, to ya nyén bang mitih bang nunas. Mo bangun cai. Nah, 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 laut majalan apa ja ada bangwang nah ditu. Ning, mawinan I Déwa rauh tangkil mai ka ajeng kakiang. Men, men, men apa ané mirip ada lakar tunas Déwa tekéning kakiang ning matur, matur I Déwa jani. Tunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang Begawan. Sapangrauh titiang tangkil niki Ratu Hyang Begawan. Duaning rika ring pirin titiang daging mangun karya. Titiang kautus mriki nunas tirta panyuda malan Ratu Hyang Begawan. Tirta panyuda malan ané katunas Déwa tekéning kakiang. Uli makelo nyén kakiang sing taén lunga kema ka purin Déwa, mirib kakiang suba makejang, mirib puriné pragat, kéto masih rajané Déwa niki. Nah, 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 ibu kéto. Unduk tirta nyén ané tunas Déwa tekéning kakiang, depang kakiang lakar ngarian. Sari kéto masih Sekar, mai-mai ngiring bapa ka pamrajan ngarianin cening tirta. Nah, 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 mai-mai ngiring bapa ka pamrajan. Mireng beli tumbén nangkil mai. Adi ngiring beli macecingan. Ai, titiang sané ngiring. Laut lédang. Rasa kelangan saja beli, nyingak wat kaseran pasramanan dini, Adi. To ada bunga to, Adi, nyén ané nanem to, Adi? Titiang, Ti Agung. Kéto nyén parekan beli, Adi, nak jail, Adi. To, to, Adi, ada bunga barak to, Adi. Sané nécén, Ti Agung. To, to, Adi. Kaliwat joh tongosé bunga. Rasa meled kayun beli lakar ngilut bunga, Adi. Sakéwala, ba kumang-kumangané ngitar yai bunga, Adi. Kedah kayun bunga lakar kilit beli nyén, Adi. Beli Agung. Dados nénten. Napi malih yai bunga durung nénten nuénang. Yadiastun ké akéh kumang sané ngitarin, janten asiki sané ngisep sarin. Sakéwala kéné nyan. Yén beli ngilit, juan beliné nak kejokan. Yén beli makeber, kampid beli tuara ngelah, Adi. Beli Agung, yéning sampun kedah kayun beli jagi ngalap yai bunga, yadiastun ké juan beli kejokan, dados sambung malih, Beli Agung. Adi. Titiang, Beli Agung. Yén Adi pang tatas nawang, ané umpamiang beli bunga tuah Adi, Adi. Sayuwakti. Seken, Adi. Ning, doi déwa lek itu diajeng kakiang. Kakiang nak suba malun ngrasang buka kéto ngajak niang I Déwa né bidang. Jani té pamekas tirta né nikin kakiang I Déwa. Suba nyén prasida ban kakiang I Déwa ngaryang. Ning, ajak dadua I Déwa, mai, mai, mai pakan kakiang né. Né suwiréh tirta mautama, tan wenang kapundut dening anak lanang, jani kakiang mutus I Déwa Cening Ayu. I Déwa nyén ngiring belin I Déwa kema widarba, mundut tirtané né tunas belin I Déwa né. Tunas tirta matur sisip. Dados titiang sané mundut tirta punika, Kang. Apa mawinan I Déwa né nikin kakiang mundut? I Déwa sing ada lén tuah terahin putrining dao I Déwa né. Dados né, titiang niki putri saking jagat Tamrin. Beneh, beneh saja buka kéto. Dados titiang wénten iriki ngiring Ratu. Nah, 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 nah. Kakiang jani nikin I Déwa, kéto masih ané ada di ajeng bapa ajak makejang. Pang pedas nyén nawang pariunukan ya I Cening. Lugas pidan I Cening nu cenik, nu alit nu barak. Ya ditu di Daopura. Jagat ya krecek paninding Prabu Pajarakan. Jungwan-jungwan I Déwa, ajin-ajin I Déwa, semeton I Déwa, lah séda kasédang ban Prabu Pajarakan. Nu masih nglantuk jani Paman Werda, nyayut buka I Déwa. Sakéwala satondén yén ajin Déwa séda. Aduh, masih baos ajin Déwa tekén Paman Werda. Paman, satondén yén gelah séda. Né ada putran gelah wénang ukud maraga istri. Pang nu gén masih ada kegantulan warih Daopurané, kema-kema atur renjep Paman ring Ida Dang Begawan ditu ané malinggih di pasraman Wana Kasrengga. Suwiréh Ida sing ada lén, pecat Sang Maha Yatin gelah dini pidan, Paman. Raris I Déwa Kaat cening katur mai kajeng kakiang. Ada masih atur ia I Paman Werda tekéning kakiang. Nunas nugra titiang Ratu Hyang Begawan. Niki sané aturang titiang ring ajeng. Kaya ja tios wantah putun Ratu Hyang Begawan saking Dapura. Malih pidan disampuné duur. Wénten anak lanang mendak tirta panyuda malan mriki. Wantah nika pajatu karman Dwagung titiang putun Palungguh Cokor Déwa. Kéto atur ia né Paman Werda. Men, men, men kéto mirip sama nak lingsir Déwa né. Men, men kéngkén kayun Déwa né. Nunas nugra matur sisip, Ratu Hyang Begawan. Yéning sakadi asapunika baos Ratu, amangkénan durung kamanah antuk titiang. Jagi nincapang tunas asrama, Ratu Hyang Begawan. Tondén ada kayun I Déwa lakar ngalih rabi. Ah, inggih, Ratu Hyang Begawan. Sing beneh kéto. Yén kétiang I Déwa, lenyok dadiné, ngisap dadiné nyén I Déwa tekén semayan kakiang ngajak I Paman Werda kéto masih lawan ajin I Déwa. Nang-nang kayun-kayun kuwi. Nunas nugra Ratu Hyang Begawan. Yéning sakadi asapunika pisaman panglingsir titiang, titiang ngiring sapunika. Nah, usan ngorang kéto mah sing kakiang nyengkeng ben nganti encit-encit basang kéné. Begitu Nasari atur liya cening, Bu. Ngiring pisaman ika nak lingsir. Ning, né suwireh tirta mau utama. Melah-melah nyén I Déwa ngiring pajalan belin I Déwa né pang sing nganti labuh di pamargi nyén. Ah, inggih, Ratu. Ning, bagus I Déwa. Én kéto mirip atur adin I Déwa né men I Déwa kéngkén. Nunas nugra titiang Hyang Begawan. Yéning sakadi sapunika panganan Hyang Begawan, titiang sairing Hyang Begawan. Nah, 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 pang turu patuh. Pang sing nyéné ati nyak nyén Déwa sing jeg kanan kiri dadiné jeg. Nunas nugra titiang Ratu Hyang Begawan. Yén satia sapunika atur Dwagung titiang sakadi slepa polih ketepeng. Nak né mula tiang, Bapak. Wiakti sapisanan titiang tangkil, kekalih mamulih. Oh, cerok gunting ya dadiné pajalan. Kén sing aneh né kéto nemu dadiné sing kéto ya dadiné. Sari kan sareng. Ada nyén setondén I Déwa matulak kema ka Widarba. Ada né pican kakiang buin besik. Né, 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 né marupa ali-ali né. Né anggon I Déwa gegemet di tengahing jalan. Buin pidan nyén I Déwa nemu kadiah paran, tunas sasaban ia i ali-ali. Ritatkala ento inget I Déwa tekéning padéwékan nyené. Nang, nang, nang pundut melah-melah I Déwa mundut né. Nunas nugra Hyang Begawan. Paican Ratu Hyang Begawan, jagi subaktinan titiang, naler jagi susun-susun titiang. Nah, ngiring nah. Saudara titiang Hyang Begawan. Sari, kéto masih sekar iring melah-melah ngiring nyinah. Suwireh wak tomén madan ka kota dong ngenah pelak ditu di kota nyinah. Kedal kéto masih kedul. Orin-orin jeg kéngkén jeg nyama ditu nyin. Nak ia sing taén madan ka kota. Ini boleh pidan ajak bapa tu beratak duduk tengah alas. Dan begitu kemo-kemo Déwa laut majalan nih. Depang kakiang lakar ka pamrajan, ngrastitiang pamargin I Déwa ning. Ah, inggih, yéning sakadi sapunika, titiang lungsur pamit. Nah, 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 begitu majalan, majalan Déwa. Duk, mai, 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 ring bapa ka pamrajan. Paman, kéto masih panyerahnya dadua. Sawiréh gelah suba manané madan tirtané, lan jani ngiring gelah ka purian. Orang, Bang. Tekan gong sing nawang ngoyong, bangkiang sakit, kikis-kikis. Selamat malam, anak-anak. Meli kasur di Jembrana, ngalih palang aba sepit, tiang lacur dadi pragina, maan kalang ajupit. Ada bubuh, amahan sambel, jaja gina di Gayahan. Durung kapuh sampun magamel, titiang mangkin ngakel ngawit igel. Ledabang! Demen. Aduh. Kikis-kikis, bangkiang sakit, ulung tuni ngarit, aduh. Liang iraga ngayah dini. Ngiwasin panjak-panjak. Pedampiak, tertib. Alit-alit mapunduh tur alit-alit. Lingsir-lingsir mapunduh tur lingsir-lingsir. To liang déwék ngayah dini di puri. Ngiring Ida Dwagung. Wih, ngiring Ida Dwagung. Jelék ngemban nak alit iraga. Jeg Ida maraga geneng-geneng, menyel. Pelih kikis maraga opak. To iraga jeg bingung ngayah dini. Ané sebet iraga. Uling makelo suba ngayah dini. Sing taén nyén Ida. Ngemang nang pipis iraga suba 3 bulan ini. Ilang nunas pipis, atuh, tiang nunas jinah atuh. Bisa pipis. Panak tiang ngeling nagih belanja atuh. Selah pis. Kéto, Pak. Jak pragat raga sediaan bang pipis. Ngelah nyama madan di getir. To gén sayang. Wah, ajak melali ka jaba minum-minum. Kema ajak ka kafe. Iraga pragat di puri gén ngayah. Mabersih-bersih, ngepel. Sing taén man ngiring Ida lunga. To né gedeg raga. Ané bin besik ané paling sebet iraga dini srelén. Ling makelo suba raga ngigel. Sekan gong. Jak no gén tabuh di jaman pis bolong bet. Sing nawang lak kéné Ida dané dini pedampiak ngigel. Sekan gong. Sing bisa ngaé tabuh cara jani. Kreasi tahun 2010. Jak, aduh, lak, cang. Menudang ageng kena nyotot-nyotot. Wayan apa madé né? Aduh. Ija magamel né. Lak raga bedik lak. Aduh. Jak no ngandok tabuh-tabuh. Tabuh lénan. Sing bisa ngaé tabuh lénan. Yén bisa ngaé tabuh lén, apa ketagih japan? Rokok, kopi, kekén. Bisa wis kan gong né magamel. Nah, né mara cocok, cocok ajak gaya raga. Jak tabuh belog ganjur kan. Kadén raga bogoh kadén. Nah, coba muruk kalau bogoh buat kéngkén ya. Nah, terus magamel. Yé. Tingil. Terus, terus. Ngoyong, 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 gigis, gigis, magamel jantung cang anyir saja. Sebenarné sekan gong sing ngerti né. Masa Arjuna nyelantara medal gaan tabuh biang biong biang biong mias tulang cang né. Ngoyong-ngoyong, cang kal nelpon tunangan cang, cang rindu sajan ngajak I Ayu. Adi munyi nipin dia. Halo, sayang. Good morning. Sayangku Ayu, kamu di mana nih? Udah maem belum? Ayu panak Minrawan, aku rindu sama kamu. Sayang, kamu lagi ngapain nih? Udah maem apa udah mecebok? Oh, Beli Gus ngerti nih, kéngkén mecebok, uyak gaé kan jumah tuh, Beli Gus ngerti nih. Nah, embok itu, nah, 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 istirahat nah, sayang. Mah. Kéngkén ya sekan gong adi jak nengil embok baak kopi sané. Nengil malu, nengil malu. Kan, Dik.